Merhaba dünya, farklı örgülerin bulunduğu Örgü mü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz mozaik tekniğiyle yapmış olduğum bu güzel modeli nasıl yaptığımı anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Arka kısmı bu şekilde, önü ise bu şekilde gözüküyor. Çantalardan kendinize hırkalara, atkılara varana kadar dilediğiniz her türlü örgüde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model, bir çalışma arkadaşlarım. Şimdi modelimi yaparken ben dilediğiniz her türlü ip ile yapabilirsiniz. Ben Himalaya'nın Anti Peeling adlı şu şekilde iplerini kullanarak yaptım arkadaşlarım. Ve 3,25 milim tığ kullandım modelimi yaparken. Ütüyü seviyor. Bu arada bu ip de çok güzel oldu ütülenince. Böyle değişik ve farklı bir çalışma oldu arkadaşlar. Modelimizi kurmak için 4 ve katları yani 4 zincirler çekiyoruz arkadaşlarım. Şöyle hemen başlayalım. Şimdi 4 bu kadar yeterli anlatmak için. Zincirler çektikten sonra iki tane de fazla. Biri bir kenarı için, biri de diğer kenarı için fazladan zincirler çektim. Şimdi arkadaşlarım burada hemen dönüyorum ve yeni gelen arkadaşlarım için mozaik tekniğiyle bir işlem yapıyorsanız ilk sırası zincirden sonra bu şekilde her bir zincirin içerisinden alarak sık iğneler ile geçiyoruz arkadaşlarım. Sonlara yaklaştığımızda ise bu fazla bıraktığımız ipimizi şu şekilde alıyoruz arkaya doğru ve onu da gizlemek amaçlı tamamen. Şöyle aldım ve son yerden de giriş yapıyorum. Bir tane daha sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve kesiyorum bu ipimi. Şimdi bu kesme işlemleri arkadaşlar büyük parçalar yapacağımız için çok sıkıntı olmayacaktır. Ben yeni gelen, videoma yeni rastlayan arkadaşlarım için daha böyle hepsini göstermek istiyorum. Daha önceden videomu izleyen arkadaşlarım buralara geçebilir. İkinci sıraya geldiğimizde şöyle arkadaşlar bakın şu kenarda, evet şu kenarda bir tane yerimiz var bu şekilde. Buradan giriş yapıyorum. Döndüğümüz yer. Şöyle ipimi de bir miktar bırakıyorum. Bir tane zincir çekiyorum buraya ve şu sık iğnelerimizin üzerinde duran şu V gibi görünen yerlerin arka kısımlarından giriş yaparak sık iğne ile bu sırayı da bu ipimizi, bu rengimizi geçiyoruz. Bakın diğer ipimizi de aradan aldım ve onunla da devam ediyorum. Sona geldiğimizde arkadaşlarım şu şekilde içerisinden ikisinin içerisinden giriş yapıp çekip bir tane sık iğne yaparak bir de zincir çekerek bu ipimizi de kesiyoruz. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Hepsi aynı arkadaşlarım. Bakın şurada yerimiz var zaten. Hemen buradan giriş yapıyorum. Şöyle aldım. Ve bir tane zincirle bağladım buraya. Daha sonra ilkini bunu hiçbir zaman değiştirmiyoruz. Hep böyle sık iğne ile geçiyoruz ki kenar kısmı düzgün dursun diye.
Daha sonra yaptıktan sonra şimdi modelimizi kurmaya başlayacağız. Şöyle üzerine alıyorum. Bunu atlıyorum kenardaki yerimi. Buradan giriş yapıyorum. Bakın bir tanesini bırakmıştık sık iğnelerimizin. Ön kısmındaki yerden buradan giriş yapıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra yanına hemen şöyle giriş yaparak buraya bir tane sık iğnemi yapıyorum. Sonra üzerine alıp alttan bir tanesini atlıyoruz. Üzerine sık iğne yaptığımız için ve hemen yanındaki bakın şuradan giriş yapıyorum ve buraya bir tane şöyle ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde. Bakın altta bir tane atladık ve devam ettik. Şimdi 4 tane buraya sık iğne yapıyorum. 1 2 3 ve 4. Dördüncüden sonra arkadaşlar tekrar üzerine alıyorum. Yine aşağıya iniyorum. Sırada gelen yere, beşinciye yani. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra tekrar üzerine alıp alttan birini atlayıp bu şekilde alarak bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yine 4 tane sık iğne ile devam ediyorum. Bu ipimizi de hemen şöyle alalım arkadan. 1 2 3 ve 4. Daha sonra üzerine alıyorum ve yine 5. olan buradan giriş yapıyorum. Şu şekilde bir tane ikili trabzan, bir tane sık iğne, sonra tekrar üzerine alıp son yere de şu şekilde giriş yaparak bir ikili trabzan daha yapıyorum. Ve arkadaşlarım bakın şuradan yine buradan ve buradan giriş yapıyorum. Burada zincirleri biraz daha fazla çekebilirsiniz. Böyle bir sıkıntı yaşamamak için. Şöyle bir tane sık zincir çektim ve bu ipimi de kesiyorum. İlk sıradaki görüntümüz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi diğer ipime geçiyorum hemen. Şöyle aldım. Yine kenardaki yerden girişimi yaptım. Bir tane buraya zincir çektim. Yine bunu hiçbir işlem yapmadan bu şekilde içerisinden alarak sık iğnemi yapıyorum ve devam ediyorum sık iğneler ile 4 tane sık iğne devam edeceğim. 1 2 3 ve 4. 4 tane sık iğneden sonra üzerine alıyorum. Bakın burada 3 tane yerim var. Buraya hemen bir kutucuk yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum üzerine. Sonra bir kutucuk daha yapıyorum. Yine 4 tane sık iğne ile devam ediyorum. 1 2 3 ve 4. Daha sonra yine buraya boşluğa giriş yaparak buradan bir ikili trabzan, bir sık iğne, bir ikili trabzan yapıyorum. İkinci sırayı da her bir defasında bu şekilde yaparak tamamlıyoruz. Sona geldik bakın. Sondan yine aynı şekilde sık iğneler ile devam ediyorum. 3 ve 4. Sondaki yerden şu şekilde giriş yaptım ve buraya bir tane şöyle sık iğnemi yapıp kesiyorum arkadaşlar. Evet. Yani bu kutucukların hemen önlerine gelecek şekilde böyle ikili trabzanları orada kutucuklar yapıyoruz. Diğer sıraya geçiyoruz hemen. Yine kenar girişim aynı. Girişimi yaptım. Buraya sık iğnemi yaptım. Diğerinden bağımsız olarak yaptığımız sık iğnemizi. Sonra bakın bu ikili trabzanımızın üzerine alıp hemen buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Daha sonra ise buradan devam ediyorum arkadaşlar. 4 tane buraya sık iğnemi yapıyorum. 1 2 3 ve 4. Şimdi bakın görüntümüz bu oldu. Sonra üzerine alıyorum ve bu yuvaya giriş yapıyorum. Şöyle.
Buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Sık iğnemi yapıyorum hemen alttaki diğer rengimin üzerinden. Şu şekilde. Sonra üzerine alıyorum ve bu ikili trabzanımın üzerine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sonra yine 4 tane sık iğne ile devam ediyorum. 1 2 3 ve 4. Daha sonra yine aynı işlemi buraya da uyguluyorum. Aradan girdim, bakın. İkili trabzanımı yaptım. Bir tane sık iğnemi yaptım. Sonra tekrar bu ikili trabzanımın üzerine bir ikili trabzan yapıyorum ve bu ipimi de arkadan götürüyorum. Daha sonra kesiyorsunuz arkadaşlar bu ipleri ve hiç belli olmuyor. Şöyle sık iğneler ile devam ediyorum. Ve kesip ipimi hemen diğer rengime geçiyorum. Burada yine köşeden taktım bu şekilde. Yanındaki yere de olmak üzere sık iğneler ile devam ediyorum. 1 2. Bunu kaydırma yapacağız arkadaşlar. Şöyle 2 taneyi yaptıktan sonra bakın 3. burada hemen buradan giriş yaptım. Buraya bir kutucuk yapıyorum. Bakın şöyle sıra sıra kayıyor arkadaşlar. Şöyle devam edeceği için. Sonra buradan bir tane bunun üzerine hemen alttaki sık iğnemin üzerinden giriş yaparak sık iğnemi yapıyorum. Sonra üzerine alıyorum. Bu tarafına arkadaşlar şöyle bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi 4 tane sık iğne ile devam ediyorum. 1 2 3 ve 4. Şimdi yine üzerine aldım. Bakın bunu üzerine sık iğne yaptık. Hemen yanındaki yerden giriş yaptım. Bir tane ikili trabzan, bir tane sık iğne, sonra üzerine alıp tekrar buraya bir ikili trabzan daha yapıyorum ve yine 4 tane sık iğne ile devam ediyorum. 1 2 3 4. Bakın buradan yeni bir yer açmak için şöyle bir tane ikili trabzan, bir tane sık iğne, zaten sona geldim arkadaşlar ve buradan giriş yapıp buraya bir tane sık iğne yapıp bir zincir çekip bitiriyoruz bu ipimizi de. Sonra hemen diğer rengimize geçiyoruz ve aynı şekilde şöyle girişimizi yapalım. Buradaki çektiğiniz zinciri biraz daha gevşek çekerseniz arkadaşlar bu girişleriniz daha kolay olur. Şu şekilde aldım, zincirimi çektim, sık iğnemi yapıyorum ve devam ediyorum. 1 2 3. Sonra şu yuvadaki yere bir tane ikili trabzan yapıyorum, bir tane sık iğne yapıyorum alttaki ikili trabzanın üzerine, sonra üzerine aldım. Bakın burada 2 tane vardı, bu ikincisinden hemen şöyle alıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Yine 4 tane sık iğne ile devam ediyorum. 1 2 3 ve 4. Sonra yine yuvaya giriş yapıp ikili trabzanımı yapıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Ve 4 tane sık iğne ile devam ediyorum. Sonra da bakın burada kalan tek olan yere bir tane ikili trabzanımı yapıyorum ve kenara geçmiş oluyorum arkadaşlar. Bakın modelimiz aslında tamamen çıkmış oldu.
Şimdi devam ediyoruz. Aynı şekilde hiçbir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlarım. Bu şekilde yaparak modelimizi devam ettiriyoruz. Buradan giriş yaptım bakın. Burada 2 tane var. Şimdi hemen dibine buraya bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bu kenardaki sık iğnemden sonra bir tane sık iğne, tekrar bir ikili trabzan daha yapıyorum. Ve 4 tane sık iğne ile devam ediyorum. 1 2 3 ve 4. Sonra üzerine alıyorum. Tekrar buraya bir tane ikili trabzan, bir tane sık iğne, bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve yine 4 tane sık iğne ile devam ediyorum. Sonra ikili trabzanımı yeni bir yer açıyorum. Sonra diğer renk olan ikili trabzanımın üzerine sık iğnemi ve kenarı yapıp bitiriyorum. Evet, bakın bu şekilde devam ediyor gidiyor modelimiz. Şimdi bir sıra daha yapalım. Bakın buradaki yerimiz artık buraya doğru iyice kaymaya başladı. Yani şöylesine giden bir çalışma meydana getirmiş oluyor arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır ama şu sırayı da yapalım ve videomuzu tamamlayalım. Şöyle kenardakini yaptıktan sonra bu ikili trabzanımın üzerine sık iğnemi, sonra üzerine alıyorum. Aradan giriş yapıyorum. Yeni bir yer için. Sonra şöyle ipimi çektim biraz. Alttakini de götürelim bu arada. Bu şekilde ikili trabzanımızı yapıyoruz. Yine 4 tane sık iğne ile devam ediyoruz. 1 2 3 ve 4. Daha sonra yuvaya giriş yapıp ikili trabzan, sık iğne, ikili trabzan yapıyoruz. Yine 4 tane sık iğne ile devam ediyoruz. 1 2 3 ve 4 ve sonra bunu yapıyorum. Kenardakini de yapıyorum ve bitiriyorum. Evet arkadaşlarım, böylelikle bakın modelimizi tamamlamış bulunuyoruz. Bu şekilde devam edip gidiyor. Ve böyle güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Örgümü dediğiniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda bulunmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlarım. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki en değişik, en farklı, en güzel örgü modellerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.